Preh. Neupreh lé Rasulullah nyan teuntang alam barzakh nyan. Meunyoe gohlom seuleusai Nabi hana neuwoe. Geuneuk ngieng kiban keujadian di dalam nyan. Hai meunyoe nyan buet, na cit bayang trok lam kubu, kiban hi. Kan brat, neuduek Nabi, neupreh trok Mungkar Nakir. Na siat ka trok Mungkar Nakir. Nabi neuduek ateueh, neukalon keudeh. Mukjizat nyan deuh. Ha, neuteupeue Nabi. Ha. Óh watée trok malaikat. Kok lagak keu Abi Thalib. "Assalamualaika ya ahlal jannah." Hebat tak? Kan assalamualaikum. Neupeugah lé Mungkar Nakir, "Assalamualaika ya ahlal jannah." Sejahtera di atasmu, wahai penghuni syurga. Gohlom trok uroe kiamat. Tapi Nuaiman ka teutulis bak buku malaikat, "Assalamualaika, wahai ahli syurga." Neukhém Nabi. Rupanya Nuaiman nyoe, apapun nyang gobnyan lakukan, hana pernah neuanggap salah lé Allah. Mai tanyoe, geubri saleuem meunan. Ahli peue tanyoe nyoe? Wallahu a'lam. Dan nyang lé malaikat geulakée izin bak Nuaiman, "Ka jeuet lôn teumanyong?" "Jeuet." "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" Hana geuseuôt, geukhém. "Toh nabi droeneuh keunoe?" Hana geuseuôt, geukhém. Geutanyong lé malaikat, "Pakon neuiem?" Neuulang deungon treuk. Hana geutrang di lôn deungoe. "Man nabiyuka?" Sigoe treuk bah. Mangka geumeusu raya bacut. "Man nabiyuka?" Geujaweueb lé Nuaiman, "Bèk raya-raya that. Ureueng nyang droeneuh tanyong, ipak ie teuh teungoh geuduek geu-eu keunoe." Heh, geukhém Rasulullah. Inai mai geukalon Nabi ie teuh. Ha, "Man nabiyuka?" Bèk raya-raya that neutanyong, deuh geudeungoe ipak hai, neungieng keu watèe ipak geuduek. Teungoh geungieng ateueh geutanyong inoe. Rasulullah neukhém deuh igoe-igoe, meugok-gok badan-badan. Biet-biet Nuaiman nyan, Mungkar Nakir geumeulucu. Igob ngon Mungkar Nakir hana itong teumike, igob nyan geupeukhém Mungkar Nakir. Ha, nyang droeneuh tanyong ipak ie teuh, bèk raya that tanyong, deuh geudeungoe lé po. Pakon hana geujaweueb "Man nabiyuka"? Watèe geutanyong "Man nabiyuka", hana geujaweueb ngon Muhammad. Ureueng geupeuleumah. "Soe nabi kah?" Keudeh watèe ngieng ipak. Mangka hayeue jawaban kah? Jeuet mayang-mayang meunan. Hai meunyoe jeuet mayang ju tengah. Meunyoe teuka di tajeuet kan taciteh. Nyan kan kisah lucu. Kon keu gura-gura, nyang bahwa itu kejadian nyang nyata bak masa awai. Nah, semoga lé geutanyoe mendapati ata nyang lagi ada han saban that, ét beukeuaman mantong. Pat ridha Allah hana tatupat. Ridha Allah Taala kepada Nuaiman karena beliau selalu membuat Nabi tersenyum. Mai tanyoe nyoe ureueng dudoe-dudoe baki hana meurumpok tanyoe ngon Nabi, meuseulaweuet lah. Seunang na Nabi kepada ureueng-ureueng nyang meuseulaweuet keu Nabi, kan tiep uroe tanyoe tabi saleuem keu Rasulullah. Nyan teuk tameuseulaweuet lé geutanyoe le-le, ha. Bak taduek i rumoh, bak taduek barangkapat tameuseulaweuet keu Nabi, seulaweuet tanyoe nyan trok keudeh bak Nabi, neudeungoe lé Nabi. Geuturi lah tanyoe. Dan ureueng nyang meuseulaweuet sabe-sabe keu Nabi, tanyoe teungoh tapeuturi mak teuh ngon yah teuh bak Rasulullah. Ha, tabaca seulaweuet tanyoe, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim." Ha, macam-macam seulaweuet tabaca. Man seulaweuet tanyoe kan trok bak Rasulullah. Neutanyong lé Nabi, "Nyoe saleuem soe po?" Geujaweueb lé ureueng intat, artinya geuneujaweueb lé malaikat nyang mengantar, peue nan ni, Nyang geuantar saleuem tanyoe keu Nabi. Nabi tanyong soe po seulaweuet nyoe, soe po saleuem. "Ya Rasulullah, nyoe saleuem si pulan. Saleuem umat droeneuh, aneuk Teungku Pulen. Ayah jih pulan, mak i pulan. Nyoe seulaweuet nyoe, saleuem nyoe lôn cok bak umat droeneuh, aneuk Teungku Pulan nyang mak i Teungku Pulen." Mangat kan deungoe Nabi. Di antara cara berbakti kepada ureuëng syik geutanyoe, meunyoe ureuëng syik tanyoe hana lé ataupun mantong, adalah memperkenalkan kebaikan geutanyoe. Tapeubuet-buet kebaikan lé geutanyoe, nyan kebaikan nyang tanyoe peubuet. Neucatat lé malaikat, soe po ama nyoe, aneuk soe po, toh ma toh yah. Meunyoe ngon Nabi watée tameuseulaweuet, neutanyong lé Rasulullah, toh yah hai teuma jih, toh ma ai. "Ya Rasulullah, nyoe aneuk i pulan, mak i pulen, yah i pulen lom." Neuanggôk-anggôk Rasulullah. Maka singoh uroe kiamat, watée geutanyong bak mak tanyoe meuseu geupareksa lé Allah, geupareksa yah tanyoe, na catatan nyang bahwa aneuk geuhnyan, maksud jih geutanyoe, ataupun aneuk geutanyoe nyang le meuseulaweuet, singoh bak uroe kiamat, watée trok dalam blang padang mahsyar geusidang lé Allah, leumah bak catatan nyang bahwa geuhnyan na keuturonan geuh, ureuëng nyang peubuet keubaikan, ureuëng nyang meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Kadang ngon nyan Allah Taala geupeumeu'ah mak tanyoe. Kadang ngon nyan geupeumeu'ah yah tanyoe. Hana rugoe keu meuseulaweuet na. Karena nyan termasuk cara berbakti, di antara berbakti, peubuet keubaikan.